Nampapata sala lekeni kulangisha fyaupuba. Taitizanga na bali bonse muno ba boyfriends banzi. Muni fipuba. Apeni mombe kulambula ma pictures mulentitoka so teti nchite invite abantu ba kuzambia na bana bena. Nishwa ba boyfriends banzi. Abana hanzi ba kuzambia babe ba boyfriends banzi. Muni fipuba. Napata sana have respect on my name please. Mufune mupubo mulanda tsi ba boyfriends banzi balobona trap monster. Bana bashadi ba boyfriends banzi balya. Abana hanzi ba boyfriends banzi. In which way? Muni fipuba. Fisho mune sharing na kose mune sharing na kose mune kula pictures. Mule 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 yabika pamo. Nishopo na nishi na sina kwata wa boyfriends abapena muli fipuba. Kama kwate vya kulanda sana mzambi ayi. Napata sana. Olo mkwata amano lekeni kula lekeni kula ntuka ninsele funa myeba muli pa muli suffocated. Ndemela nokuwa thinga fani. Mwe fipuba imwe mukasama wampenya na brain. Ala. Ba boyfriends ba boyfriends ben namukela mletre. Ifya mano tamletre nzinsha. Nimpo step yakufora tamletre nzinsha yakufora yakubatsi muchitela nkanele. But ifya bupuba munofutamba okutrending ifya bupuba. Muli na busy muli na kulemba ma comments ya bupuba. Mwilake singashiri mwana wenu. Na nyeza ya makesi zingamule yaleta pali na makesi zayo. Yeleperera kuri imwe bene. Shaka time yafya bupuba ine. I come here I came here for business, not for praying. You fools. Mwikale mwambe kulambika mu Zambian bloggers. Fya bupuba mule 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 sasa picture pamwatsi. Mwalimu na byaletsika umwe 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 ngabale imbanishwa afana. Mwalimu napo kisi palya. Muli vipuba. Mwalimu napo kisi. Mwalimu natule kumbatana. Mwe vipuba imwe. Uchachine tama kwati fya kuchita. Na mwambo conclude na mwambo conclude na mwambo conclude. Conclude conclude kulamposta every every bloggers. Uri wonse fo alera ndo fya fo kwanza paline. Have respect on my name ne. Kwata in respect paline. Akuyisalule nje mwebele mweka fo muchita ma behind behind closed doors. Finga lo muchita. Mulalo wa abantu mulepa ya abantu. Tapana bana ndo fo muchita. So ndekeni. Lekeni kulambika kula lekeni kulambika life yanzi kula fo kula isalula. No bana ni mwebene. Napapata sana. Have respect on my name please. And I can't get in the get in the na na kwa boyfriend get in the social media ba. Pafipuba. Ine pano. Fya bupuba fyo. Shakatana time. Fya bupuba fyo. Funa myafyo fine. I na isa kuno mchita business. Na isa kuno mkuoda. Not kukonka kubupuba na isa mkula chite fyo mulanda fya ma abomination. Fyo mulanda abomination kuli imwe abomination kuli imwe. Na babata. Ayo amana abana benu mando ko finko bachita. Bambi maule bambinishi bambinishi. Na babata. Ndekende kala peacefully. Leka nyukula ntashia kufya upuba. Senze kushenko pa fya mano. Na kota talent yanzo yonchita. Nozo upo mwaya kala mle ndrenzinsha. Fya bupuba fya fya nsala. Ata imwe. Mama mama pala pele. Tisho fya ba pele kala kubatsi ba ba boyfriends banzi pano. Na kota time ya fya bupuba fyo. Olo olo nalibo mungulu. Nalibo mungulu minds. Kusokulangisha mu Mazambians. Nisifisho ponje rwisha. Nishinipasa ponje minine. I don't have time for such. Please. So kama mna na bana abantu abana abana abantu Mazambians bananzaba. Na pesa mkumba Mazambians kuna bale focus kumba na yebengi. Nabo ndiya ngumona bambi yebengi. So na makuleka mule konde mana upupe bwenu mwakwata. Uwo ukamshu wenu mule buleta kuli ine na pata sana. Kurota kwa refya upefyo. Tokwa refya upefyo kwa batsikula lo shapa mno fya leti tokwa tasha kula tasha. Na babata. Lekeni kula mkama Mazambian bloggers kufya puba. Ifishwe damano. Ntene ngishenko kufya mano. Mule puba. Na mwamba nokulanda Mazambia ma bloggers jam Zambia fya for quarter crowds. Kali ya shia upo mpangira ama numbers. Pomfo kupangira ama numbers. Na papata ama numbers yenu ayo. Yapangira niko mushire isimo not parine. Please. Shefwe fya fya kula trending omungulu. Omle trending ishoyo. Ata se. Mle trending ishara na bana anza sibaye banani kane banzi mle mpusha markets. Mle yoko ata mle yoko kali kupusha markets. Like no kula post devya papa social media po mle posta. Oh please. Hey, awe ndekeni. Ndekeni nzi mwaiche. Nishi, nishi namchita. Yekwa simwambe kula ndrezi ngapha fya bupuba. Kingo fya miyangire mulya. Nimlanga na business on day chita kuni. Nizo konkre business shikoko bupuba ngoshe shangala ine life. Shangala. My darling, spirit yangu yangala. Spirit ya inzi ya imina pa kupage mpi ya kulo kuyenje kufa life. Nisile mkuoda kuno mona life na impi. Opo ningambo kuwa ukopo ningambo kubombela. Not for mwalambo kula trending fya bupuba. Trending fya mama mama South Africans bamboneko banjiteko nga ndeba luka kwemishishi. Nomba opuba mama wambo kula trending sho kula nkonde me fya bupuba pa social media. Oh please. Have respect on my name oh. Have respect on my name. Ndemyebesha. Fya bupuba efyo. Mwanze musana okondema fishiko mukondema. Ifyabupuba mulafulana nokufulana muleitana nokuitanana. Nancy, Natasha, Shakusi, chite, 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 chite. Ifyamano, tamumoneka nokumoneka. Nga fyamano filetika pa social media apa. Ukwafwilisha abantu, tesi mwime nokuima mwamoneka mwambo comment upo mu comment upo. Pali nani kane life ya muntu. Wewe muleka lero mwambe kukota freedom pali life ya nzimwe. Why? Leo iyo freedom ya kumakuisa nani mupera freedom iyo? Oh, please. Nampera sana. Na namipera audits. Now hold on. Audit there and hold on there. I don't have time for such. Kwa kulamba kulaba ma bloggers mfyabo puba. Kwa fyabo puba. Na kwa business yo nshita. Oro shina na ntesi ntomanya ona ikufya upofa mulenje ba ba push ba kabwa. Mule kwata respect. Na kwata business. Aba following aba chapa pa social media bengi sana. Mule kwata respect sometimes ngamlela ntamule thinking. Ngamlela ntamule domyenu. Mnothi mule isape pa social media. Ngana bakufundira okho ngakashinga bakufundire ngani bakubhululu bushobe ngani banani. Because mwabana ma frustration. Ma frustration mule focus okuya kakwira pa pachifuba chanzi. Na papata. Ah papata kunanyeba. Chikwata time yaifi fyabupuba. Shakwatana time. Yakumila ngishefyo. Business ya but ayi social media yanzi ya business. It's for business. Ujo mwa meni modofi. Ala wa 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 fwala. He's working for the South African Industry Model. Thank you. And there's the face of paparazzi. Ah. Fyonse mulakondema fyonse namwima. Namwima namulekeni At the kunkondema. end of the day, want to work with Ben. Shiri mwana wenu. You know, Number one, I'm not your child. I'm not your shiri mwana wenu ine. Okubatsa umwa kulaikala tsi fyototo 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 ndakisasane fyabana pa Facebook apa. Ndakisika inspire sana abantu abaisha abengi. Kuba kwati neo bafika pona Africa. Ngabaangira panshi. Notsukula sekula nkondeme fya ntemwe nawo nawo la isina yanzi fya bupuba. I'm not like that. And mufunye mindset yomito myenu. Funa myeba. They need to know you came for work for here. Thank you. That we need, you need to grow your career. Thank you. But nothing else. Thank but they you. don't need to talk whatever they're talking about. This is work. Mwikwatana nani kaneyo yakwamba kulande fyabupuba paline. Fyabupuba mung'anda yenu. A very big career to Mung'anda kontroleni fishupo fyenu uko file mishupa na abana benu abale mishupa mmayanda. Abana benu bale mishupa mmayanda omu. Mlafira nokontrola basi mwaba nu. Kula mina pabana babene pa social media apa. Nampapata my sisters and my brothers. Stay in your lane. Stay in your lane, please. I don't want. Shilefwano kufwe fyabupuba malambo kula ntunganye fyabupuba efyo. Mundeki. Kuno tapari kuna balenje fyabupuba efyo. Tabakwatana time yakuposa amano kufyabupuba efyo. Because basibakwata amano time yakufa time yakutasha So you need to build a future and to build your career. kufwaya indalama. We need to look for money. We came here Oh, to well. build our careers. Nchine kufwaya kuno life ukubomba Not kwino. have a party. Kwikatika muno musa Africa not naisa kufyabupuba efyo. Fumwalambo kula ntunganya mu Zambia zefikweta amano. Namumbika mwambo kula so nishitete tango no no mnanzi mwaume nishin boyfriends once. So then I've got bigger Eh? things to talk about. Ai nishini boyfriends once. Tete tango na bananzi abalumendo nishini ba boyfriends ati nishi fimanani kanefi. Nampapata sana please. Funa me abantu mulindoshi. Baba misonte no bantu mula chitokule. Bamfinga be muchita. Ndekeni. Nakwatisana ifintu vyakushite vingi. Mwikampwisha kaliya. Mwe bana bandoshi mwe. Mwikampwisha kaliya. Funa myeba. Mwikampwisha ama ama briefs yenu ayo yasungeni mufufa myenu umo. Nakwatisana vyakushita I have business to run. Nakwata business yakuraninga. Nosimulekala mulete fyaupa every day every day. You are running. Kati wishingana But running ngani that's the running. only thing, Ifi but fyonse ndelanda ule umfwa. Olota ule umfwa. Umbloke olofune page yandu chipa iwe wine. Fumenya pa. Ben, you're a clean queen. Eh, no mle mfonde muleka. Ba fiction no kumficha. Ba fiction. Awu ndekeni But nzimwaishe. to be honest, why do we judge Ish. as Zambians? Awe, ukujaja kwenu kwakutwaleni uko. Manje mnyeni mula kujaja kalumebe no fubachita. Ma behind closed doors mulya. Nabakashibe no fubachita ma behind closed doors. Mwesa mukula jaja ine. Kwaboko closes. Mwena mundeke. Ndi mwaichi. Ndi mwaiche. Na omwana wa mailo fye. Omwana ikala mulefwa mule ntungamina mule ntungamina mule mposta mule nshita share mule njama mawedzi yako njama nebo satana nebo sha nebo satana ine ndiye mule kana satana. Mule satana imwe. Ai mule satana na mulanda fe mufinu omo. Mulanda fe kumito kutoba monapo. Satana mula mulanda monapo. Lesa mula mulanda monapo. Fyose mula firu mula monapo. But umuntu umutsima wobe fye. Le ungawalwa umuntu umutsima usima umuntu bala mona fye umuntu mwene fye yeka. No simese kula nje fya kububa. Funa miro sana. Your boyfriend will appreciate. No vyambo kumposte vyabupuva. Ati ba boyfriend ba boyfriend ba But the boyfriend. boyfriend that I need. I don't have time for such ne. I don't have time. I don't have time because therefore endalama. Mwa kashana mbeni mbeberero kuli shitala umebere umshita. Ine getting kwanishe behind closed doors. Na mbene tu mali yo behind closed doors. Not ine pano. Fiko ne fya kubefyo. Shakotana time. Iyo ni sala nefiko pa ile nishinambo kwiletela poverty. Ine malopo shakota tata na mayo. Na nalikwata family yands. Nalikwata family yands, family yands ayishita weo. Ndingene naposa kwa mano pati mposi nge family yands ibe abasuma. So I don't have time for such. Ngamleyisa umkunja lapha bene yakho fiti fyana because nalipito mwingi. Nalipito mwingi ine. Nalifuma punch. Ngosha punch ngapela pele pakwa naenda fena makasa yeka yeka. Leso rwamfisha pano. Olo mwisa mukula ntunganya musa kula tunganya tyawo phethe. Efi ngambosha punch. Nabonke sikumbosha na punch na umuntu nganye file fya kuko umuntu nganya mlalanda. Tafilembeka nokulembeka. Mailo ndavuka nishindepema. Ndachitapona bwino pabasambilira. Because shasabilira kusabilira ini. Ndachitapona bwino abasambilira muzambi omo. Abekere bere ntunganye fyabo bakamushi. Ndachitapa bwino. Nangushishiwe then na va but ningwatamano mutwe. Your nails are looking good. No kondemera. Olo kulaninga business is not a joke. Of where you life. Ukulaninga business is that's why mwebe ngimula chita fail out because because mwali katusho kuningalanda so mwali ba two judgment mwali ba mulaposa mana papa nenu. Iyo focus mkwata papa nenu. Sitempe fyama ifintu fyama no. Uthi mwachite fintu fingi. Nganyema mzambi omu. Timwa chite fintu fingi sana. Na sorry ke nokuchita focus pa fintu fyabo puba. Mune chita focus pa fintu fyamani. Mwana what the time? You are speaking sense, my lady. Mwana what the time ya kulanda pa fyabo puba. Time so. Mwana what the time ya kulanda pa fyabo puba. Pala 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 no mwachi mune fili against of mwana of mwingambiro kulanda patsina mwamba fyo kondema. Because mwana what time tamaka time ya kuomba. Fonde mwana ati you should work hard for yourself. Pakusuka loko bala apasuma. Not to ubupuba. Ubupuba ta ubere ubupuba ta mulaifi ngawatwalira upuba muntu chitapalo foka chita. Amano no bowe mwine fye weka. Iyo time mama kwati ya condemnation now step into thinking now sha. Now ubomba kushinga nishto yabo meds not no kulasala. These days yopo chafike shala takaba no kusala. Kubomba fye nchito ili yonse. Kutsiwa ba captain boy, kutsiwa stisha, kutsiwa taxi driver, you can be anything you want. That's true. Iyo time yo mule unaula. Fonde mira kufye. So like nyuko naula time yo mule unaula. Yo time yo mkwete yo kwamba kulatunganya. Step fya mano. Pushing nko life yempantanshi. Pushing nko fibala kuntanshi. Mwena Zambia kwena mali mama. Mwena Zambia kwena mali mama but nomba mkonkruda. Pakusimuishe. Era muisime. Imachikuru mali konkruda. Awusacha yake wokonkruda. Ama Zambia. Daniel like his song. Mwena Zambia kwena. Shapa na kuba. Shapa na kuba. Kuja shapa shapa kapola mba. Pona amfikira kuno so kashinga ndiya kubheka ni mailo. Mwamela ukula ngondema bapene. Hala mwangondema let's. We are going for Kuza Wednesday. Mwangondema let's. Ifora habibe shamwe maule. You can't me let's. Let's me. You can't me leto. Agree, they called you late winner. You called me late winner. Ah, that's pretty how winner. Ah, you called me late winner. Oh, it's shame. Bye. Na so, vyakunkonde vya uprefyo ndekeni. Uko twaleni kumyenu uko. Twaleni kula bulushenu. Aloba munina nyoko. Not peri na papata. Ndekeni nzumwa jereke limpeme bwino. Abananditesebela ba boyfriends banzi aba balazi aba. Balantwala kwi. Balantwala kwisa ine ne Queen B. Ine Queen B. My darling, At the end of no the day, one can afford me. At the end of the day, you are No straight, one can you are a afford me. friend. Thank you. You are straight and you are a friend. Thank you, my darling. No I'm one, straight. Whatever they say, we don't It's care just about bullshit. it. And You are a friend, I you don't are a fucking friend. care. You are in the fashion industry. Thank and you. We understand. And I need yes, and the Mr. understands. Ayi lama comments yenu nakumuntu kabasa momlango sha. Mwalishwa. Nibele ngalokumbusi ngaphathi mumbusi ngefike pano pona Africa. Ayi nama comments yenu mutuma. Because mulatuma ma comments yako ba fya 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 fya. My darlings, no one can afford me. My darling, no one can afford me. If I said my darling, no one can afford me. I'm after fear so fear. Ofo mfwa my darling fya fya I no one. So I have to work hard for myself. Mune mfwa. So shaka the time ya fya. Bye. Hope you remember that. Hope you remember.